Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 30 tarík Agost 2021, cómbaror háborot estekbal gorá zar onorá biyaggúlunore. Onorár fúañti así añí Aisha. Foóilar cúrut sai aijjar RBCr háboror surhí. Ruáingga ókkolor insáfor uore NST nomainda ókkolor nozoriya. Bidecor háboror surhí. Yemenor cóbse dhoóñr militerir gáñthir mazé Hútiye hámla goijjé dé héçe mara háiye dhozon dhozon cóinno. Amerikar cóinno ókkol neli zaibar thaim hañsé aiyér goi dé híya noiya uzir ókkolor cóba banaibálla toiyar lor Talebane. Háboror tafsil. Buidbar din Ruáinggar hélaf Bormar militariye mouti berahámoti zulúm askar goijjíl dé híyanor 4 bosór furaiyé dé din mana giyé. Lekin Bormar militari hókumotoré íbar hótara hosúri ókkolólla bisar goríbolla alomi cómaze bicí hom ham goijjé. Yían honó sóbut nái dé héndilla noó. 2017 salor September macot United Nations Human Rights Council-e militarir berahámoti mara hára íbaré hom abadi koum añzai felaibár zol ziyañta mesal bóli hétab goijjíl. Ekkú dhoilla hétab goijjíl Bormar atrafor dec Bangladece. Ar héeñtte de facto leader Aung San Suu Kyi'r murobbiyanattóle accíl dé Bormar guñça hókumote yíanoré hoói faittó dé ki bóli hoilé, edún manúic begór óiye dé híyanolla Bormaye alomi sinta yían tará yó goré. Lekin Suu Kyiye salaki gorí Ruáinggar nam lonottú udda duré táikkil. Ziyán ekkán alamot dé ki bóli hoilé, militarir hotole amor moksódor mazé tañr kerfeṭa yó accíl. Híyattoró hóraf ziyán goijjíl híyan óilde, UN or agor Secretary General Kofi Annane ekkán riport nelaitó sail dé híyanor mazé Ruáingga nam nodóribolla tañí Kofi Annanoré razi goijjíl. Tañí hé durot notiya. Organization of Islamic Cooperation or torfóttu International Court of Justice or mazé Gambiyaye hotole amor mukaddama goijjíl dé híyanor hélaf Min Aung Hlaing e dé tañr cóinno ókkolóre defai goríbolla Suu Kyiye nize baze alomi court asé dé hé Hague-ot zaiyóre duniyar maincóre taajjub gorí felail. 2017 salor hotole am íba foóilabar óiye dé noó, ar íba ahéribar óiye dé yó noó. UN ottú Bormare yíanor militarir berahámoti zulúm askar bon goríbolla cúde dhak don bon gorá foribó. UN ottú aró boóut bicí gorá foribó. Gehrí perecani zahír gorír én hoóde thaim íba hótom óiye. Duniyattú ham gorón zorurot. Házar házar Ruáingga ókkolóre koum hótom goríbar moksúd loi mari félaiyé. Házar házar melafuaindóre rep goijjé, ar házar házar maincóre zulum goijjé. 10 lak Ruáingga Bangladecór kempor mazé fori roiyé, ziín januar tái fare dé héndilla udda noó. Gura fuain, melafuain edde morotfuaindór hé durot hítara zindegi nuksan ói zargói. Alomi neta ókkole hom assóm duiyán ham gorí faittó. Óile hítarar hosúrilla Min Aung Hlaing edde tañr cóinno ókkolór bisar gorón, ar noóile Ruáingga edde oinno hom abadi koum ókkolóre insáni hók loiyóre zindegi gorí fare fán mouka gorí don. Source: New Straits Times. Yemenor doinor fóuj ókkolór torfóttu hotá hoibar uggúa zimmadar hoiyé dé, Saudi Arobor murobbiyanattóle sole dé héndilla uggúa jomhuriyar ekkán militarir gáñthir uore Hútiye hámla goijjé dé héçe hom assóm 30 zon cóinno mara háiye ar 60 zon zohóm háiye. Átiyar wala dron ókkole edde balistik misail ókkol estemal gorí hókumotor kabut asé dé héndilla doinor plene Lahizor Al Anad hoi militarir gáñthir mazé roibaror hámla uggúa gorá giyé bóli Muhammad Al Nakib name hotá hoibar zimmadar uggúaye hoiyé. Hókumotor ofisiyal ókkole hoiyé dé, gáñthi yíanor trening gorá dé zagat dhozon dhozon cóinno ókkol binnor eksasais goré dé híya uggúa balistik misail foijjé goi. Basai loiya ókkole aijjó zaga híyanor mazé tuar dé híya moutor gona íba aró barit fare bóli Al Nakibe hoiyé. Dámaka ín óibar baade gáñthi yíanor mazé bicí zamila mikká hálot óigilgói bóli dhaktor ókkole hoiyé. Zeéñtte ar uggúa hámla óibo bóli dhoore cóinno ókkole hítarar ekkú fúañti ham goré dé héndilla cóinno ókkolóre amon zagar mazé loigilgói. Bagi ókkole razdháni Sana hobza gorí félail dé híya 2014 sal óite Saudi Arobor murobbiyanattóle uggúa militarir jomhuriyar modode alomi báfe ekrar faiyé dé hókumoti baad de Iranor modode sole dé Húti ókkole larái gorí aiyér. Cónibare Talebane hoiyé dé, Amerikar cóinno ókkol niyoli zaibar thaim hañsé aiyérgoi dé híya noiya uzir ókkolor cóba banaibólla hítara toiyar lor. Ar 2 háfta age Kabul kabu goríbar baade thiañ foicár batta ebbe fori giyói dé, ar amodonir behál íba homi zaibói bóli hítara umid gorér. President Joe Bidene Agost macór 31 tarík cóinno ókkolore wapes loi zaibói bóli muddot bañdí dil dé híyanor age Amerikar decóitta amon mehsús nogorédde Afgani ókkolore niyolai loi zaibólla ar Kabul airportottú cóinno ókkolore wapes loi zaibólla Amerikar militariye íbar miconore zurai félai dé híya inkilab íbar torfóttu ehem hotá hoibar zimmadar Zabihullah Mujahide hotá hín Reutersore hoiyé. Uzir ókkolor noiya cóba íba thík hoóñtte bonibó híyanor thaimgán sáf gorí zana noza. Mujahidor hawala di Reuterse hoiyé dé, aiyédde háftat elan híyan diya zaibó. Lekin baadettu boyes ekkánor mazé tañí hoiyé dé, uzir ókkolor noiya cóba bonibó dé híyan 1 yato 2 háfta baade elan gorá zaibó. Talebanor akodot Kabul aibar 2 háfta baade yó bank ókkol aijjó bon asé dé híyanolla thiañr batta homi edde hána finar dam baríbar zoriya amodonir muckilatot fori Kabulot sinta bari zargói. Mujahide hoiyé dé, am maincór seheti, fonnar baute uziror ofise edde ehem bank uddá loi, ehem ofis adalot ókkol salaibólla yar bútore ofisar ókkolore buá giyé. Yá amodonir muckilator mukámuki ódde hín noiya húkumot aile asan ói zaibó bóli Mujahide hoiyé. Aijjar hás hóbor óilde eddúr, RBC sóiya dó fúnoya ókkol biyággulunore cúkuriya. Sóhi thaimor óre fottí dinor endilla noiya hóbor faibólla channel gúare subscribe gorón ar beci beci share goríyore onno kiyóre yó saibar mouka gorí don. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.